yazi enye into efuna uqwalaselwa guys, especially kule season sikuyo manje, zezazimenxe ze-promoters nomcimbi wekhula. Kutele nonihleli nje nifuna ubuzwa uthini umcimbi wekhula, unoyicacisa mozilando leyo, awungalindi side sibuze because uyayazi siyanxanwa. And futhi nina element webaxa kwensuku kwezinye event ubone efonini itikiti yi-250 nelekhula box yi-250 uzikubomba hawo kwi-date mosapho. Uwesi kwezinye event akuthengiswa nobotshwala, ndinga-understand ikhula box fee yantoni ke ngoku. Siyazihamba kaloku wine farm fonini, siya-understand uba naphaa xa uze nebhotile yakho yewine kukho i-cockage fee. So yinto leyo mna ndiyibhatalelayo ngoza notywala bam xa ngekho phaa kule event yakho. But ke asikho lapho namhlanje guys, nakule migidi mos inedeko ne-line up ndibesicacisela uba uthini umcimbi wekhula. Awunondixelela into yoba ndizawufika emgidini kakhayona ndimamele uGQ edlala enye i-exclusive piano ngofuthu weViceroy. Befama ndingu-R Kelly kaloku phaa ndiphethe ii-teenagers, iGlenn 15-year-old, 18-year-old, ayogqom kaloku lidlalwa phaa fonini, ayingomculo weyidom. But ke asikho lapho namhlanje guys.